Mais en hiver, le vieux passeur restait souvent, des jours entiers, parmi l'obscurité, rêvant, sans que nul voyageur ne frappe à sa cahute. Il entend seulement l'eau et le bac en lutte. Des roseaux desséchés, les mornes cliquetis, les mots entrechoqués que des spectres ont dit. Leur pas cendreusement qui, tout à coup, s'éloigne, et les gémissements, les hurlements partis, des saules que le vent saisit à pleine poigne. Il regarde anxieux par son carreau mouillé. C'est la nuit, et la lune est un corps de noyer, sur les flots tournoyants, ténébreux et livides, se berçant la joue creuse et les orbites vides. Parfois l'éclair a fait un bref signe de croix. Alors, un vieux passeur secoue de ses vieux doigts, pour préserver son âme, en cette heure maudite, une branche de buis trempée à l'eau bénite. Mais il reste ignorant des spectacles prochains, quand, défiant le temps, les donjons riverains, descendent tumultueuses et fracassant l'espace, la troupe des seigneurs que le tombeau froid lasse, et qui, parmi l'hiver, la nuit, l'averse, passe. Ils vont. Le sol tremblant se courbe sous le pied de leurs chevaux de guerre et leurs habits d'acier résonnent comme un glas quand lourdement ils trottent. Une nue déchirée et dont les lambeaux flottent forment leur étendard. L'un d'eux étend la main, désigne au loin la Saône, indique le chemin qu'ils parcouraient tandis que leur corps et leur âme n'étaient pas l'un la cendre en pleurs, l'autre la flamme, misérable convoi terré sur les marais, à l'heure où le nuiteux brouillard t'enserrait. De la rivière obscure, en sacrant, ils s'approchent. Autour d'eux, l'air a peur. Ils poussent leurs chevaux, renâclants et fumeux et dont les sabots piochent, impatients le soleil qui, par leurs naseaux, lance du feu. Leur chef a crié. Quelle brute, que se passe-t-il? Je veux qu'à l'orme du chemin, sous le nez des manants, on le pende demain. Il se moque de nous, au fond de sa cahute, puisqu'il ne répond pas alors qu'on frappe à lui. Que le diable l'étrangle. Mais, si quelqu'un, je puis très bien le remplacer. Si j'en crois ma mémoire, j'ai traversé jadis le grondeur Achéron, par un temps plus mauvais, par une nuit plus noire, ramant à tour de bras, cependant que Charon, le passeur de l'endroit, ronflait sur le bordage, au milieu de sa tâche. Mais jusqu'au rivage, où commence l'enfer, à côté d'un vieil if qui serre le crochet, j'ai conduit mon esquif. Mais tous de s'écrier. Ah, la bonne histoire. Tu l'inventant au moins un beau jour après boire. Mais nous avons vraiment ce soir bien d'autres soins que d'écouter un conte. Ami, entre tes poings, saisis donc le cordeau. C'est plus sûr que la rame. Mais parmi l'ouragan qui râle, glapit, brame, vers l'autre bord, malgré le cru et son ressac, d'un effort vigoureux fait s'avancer le bac. Et maintenant, autour de cette batelée, cavaliers et chevaux pêle-mêle entassés, la rivière est lancée, ardente, échevelée, heurtant au vieux radeau qui geint ses flots dressés. Ils crachaient leur venin, se gonflent, se dilatent. C'est un déchaînement. Et dans un tourbillon géant, pareil au grain jeté dans un sillon, le bac a disparu. Tels des cris éclatent que soudain le passeur réveillé court au port. Mais il n'aperçoit rien que son bateau qui dort.
sur le sable et partout, solitaire, les grèves. Un silence profond autour de lui s'étend, et le vieillard se dit, frileux et grelottant, tout en rentrant chez soi, vraiment quel mauvais rêve on fait par ces temps-là.